Masantos ya kabuasan ed sikayo ran ogogaw. Masantos ya kabuasan met ed sikayo, sir. Onalagey tayon amin tan liknaen tayo so piwawala ya Katawan tayo. Diad sakey a bekta, idayew tayo so Ama tayo. Ama mi, a wala kad tawen, nagalang so ngaran mo, onsabid sikami so Panarian mo, onung ray linawam diad dalin onung ed tawen. Say kanen mid inagew-agew, iter mod sikami ed agew aya, tan pandien mo ray kasalanan mi, onung na panamaandi mi kasalanan day akapankasalanan ed sikami. Tan ag mo kami iter ya onabuloy ed tukso, ilaban mo kami ingen ed maoges. Amen. Mansiansia tayo ed ayaman tayo tan alaen tayo so basuraan a walad silong ya yorungan yo, tan ibantak tayo ed dugan basuraan. Antis ya onggapoy klase tayo, wala ray tinmilak ed klase tayo? Anggapo, teacher. Nen imbeneg ya agew, nantongtongan tayo so nipaakar ed saray natural a kayamanan ed komunidad tayo. Anto so duaran klase na kayamanan? Saray kapayarian ed dalin, saray kapayarian ed danum. Natan, walay ipanengneng kod sikayo ya litrato, nayarian yo kasin describen no anton litrato so anengneng yo? Anto ray nanenengneng yo ed litrato? Say anengneng kod litrato et sakey a komunidad. Nayari, anto so mabetbet mon nanengneng ed sakey a komunidad? Cholo. Abung, simbaan, bangko, eskuelaan, luganan, dumaralus, manigsigay, maestra, maestro, doktor, panadero. Nayari, amin ya insagot yo et duga. Natan, pantongtongan tayo iray manonan paraan na panagbilay a nanengneng ed komunidad tayo. Aralen tayo met no antoy epekto na satan ed pamilya tan ed komunidad tayo, kasin akaparaan kayo lan ondengel? No say komunidad et asingger ed danum, a singa say dayat, anto kasi nagawaan na satan pian makapanbilay so too? Panagsigay, sir. Nayari, basaen so teksto ed pisara. Sakey ed saray mananaan kimey na saray komunidad ya asingger ed dayat et say panag-ani, panag-ala, tan panalagey ya fish pond. Nayari, sakey met ed saray manonan trabaho ed komunidad tayo et say panagkarpintero. Anto kasi gawaen na karpintero? Cholo. Manggawa ra na abung, yorungan, lamisaan, tan arum ni ya gawaen ed kiew. Nayari, basaen yo pa sirin. Et sakey met ed saray trabaho ed komunidad, manggagawa iray abung, yorungan, lamisaan, tan arum iran bengatla a gawa ed kiew. Diad onsublay ya ilustrasyon, ompan kabisado yo la no antoy gawaen tod bilay to, ibabangat to itayo ya so mambasa, mansulat, manbilang, tan arum ni. Siopa kasi may tutukoyen ko tan antoy gawaen tod bilay to? Wiljem. Sikatoy sakey a managbangat tan mambabangat tan manbilay. Nayari, basaen yo pa sirin. Et sakey met a kimey ed komunidad, saray managbangat, so mangibabangat ed saray estudiante diad eskuelaan. Niay arum nin paraan na pananap ya pambilay diad lugar tayo. Ipankasakey yo pan basaen iratan. sakey a paraan na panbilay ed komunidad. Say manag-ayos so mansiwing ya kawes na lalaki, tan say manag-ayos so mansiwing ya kawes na bibii. Say panaggaway tinapay so sakey met ya kabiangan na bilay na komunidad. Basaen yo pa. So sakey met a kabiangan na bilay na komunidad. Makapaliket met ed komunidad so panagpastol. Wala ray arum a manokan, wala met iray baka tan saray kanding. No maminsan, say pisikal ya ikatoo na sakey ed komunidad et masigla toan ed panagbilay tan panagbilay na totoo. Nadurumay paraan na panag-adapta na too ed kaliberber tan panagbilay to. Saray totoo ed saray siudad, kaslakan a manaayam ed saray pabrika, opisina, odino diad mismo ayaman da. Saray manaayam ed atokaman a komunidad so manggagaway paraan pian makaadapta ed kipapasen na komunidad da. Aliwa labat a say pananap na pambilay so nalalanor ed saya. Kaibad saya so panayam, pananggawes, pananim, tan kimey. Anton klase na panagbilay so a-describe ed abasa yo? Saray karera ya adiskubre ed nabasa tayo et dumaralos, managsikay, panagbangat, panagkarpintero, managdait, panaggaway tinapay, panagpastol. Nayari, anto so nitulong na sakey a panagbilay ed komunidad to tan ed pamilya to? Wiljen. No anggapoy anapan mon pambilay, anggapoy napambilay mo. Nayari, natan, manggala tayo. Say tawag ed sayan dula et siopani. Walay pigaran deskripsyon na nanduruman klase na trabaho, tan iter yo labat so dugan ebat. Kayari kon ibaga so siopa kasin malinew itan. Answer. Say onaan, sikato so naynay ya ontatawag no walay pool. Uusaren toy baleg ya hose pian naerep iray baleg ya apoy. Paulo. Bombero, sir. Say onsublay, sikato so naynay ya aasinggeran tayo sano mansasakit tayo. Sikato met so angiter ed sikatayo na tambal pian onabig tayo. Wiljen. Doktor, sir. Duga. Say onsublay, sikatoy ontutulong ed saray doktor, sikatoy mangaasikaso ed saray pasyente diad loob ya ospital. Pocholo. Nurse, sir. Duga. Say labalabay ton gawaen et mansweater. Saray gamit to et gunting, sinsilyo, tan karayom. Paulo. Managdait, sir. Duga. Sikato so naynay ya ontatawag ed sikatayo diad panaon ya pankaukolan, sikatoy agamper ed saray maoges ya liknaan. Wiljem. Pulis, sir. Nayari. Natan, akin ya importante iray praktikal a bengatla ya inaral tayo? Wiljem. No walaan na maligwas a komunidad tan sarag ton iter iray manonan pankaukolan na pamilya to. Nayari. Natan, parad sika, antoy kabaliksan na pananap ya pambilay? Paulo. Nurse, pulis, bombero, doktor, karpintero, tan abogado. Nayari. Natan, mangiter ak ya quiz yo. Mangiter a limaran pambibilay ed sakey a komunidad, isulat ed papel so ebat. Asumpal ki la? Ipasa yo la so papel yo. Antis tayon sumpalen so klase tayo, mangiter ak ya gagawaen ed abung. Natan, isulat yo anto so labay mo ya trabaho kasumpal mo ya manaral, tan ipalinawam no akin atan so labay mo. Isulat ed papel so sagot. Natan, asumpal lay klase tayo, onalagey tayo tan mampasalamat tayo ed Ama tayo. Salamat ed sayan klase ya dakel so atotonan ya estudiante.